Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэриибитин саҕалыыбыт. Уһуктан, сэргэхсийэн бу кэмтэн биһигинниин бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Күн устата биһи ханаабытын кытары бииргэ буоллахытына, эһиги тугу даҕаны куоттарыаххыт суоҕа. Бүгүн от ыйын 13 күнэ сэргэх сэрэдэ саҕаланна. Онон бу күҥҥэ былааннаабыккыт барыта табылыннын, кыалыннын диэн эһиэхэ баҕа санаабытын этэбит. Оттон бүгүн этэлэринэн бүгүн абааһы мунньаҕа диэн этэ, онон бу кэмҥэ диэри окко киирбэттэр этэ. Ол эрэн бу кэлиҥҥи кэмҥэ окко хозороҕор бэрдитэр эрдэ киирэллэр. Оттон эһиги күндү көрөөччүбүт, бу маны туох тиһаныгыты? Итинник өбүгэ халандаарынан хаалбыт үгэстэри билигин тутуһар наада дуу? Биитэр билигин эһиги бу маны барытын кэһэн туран эрдэттэн оттуу киирэҕит дуу? Бэйэҕит санааларгытын үллэстиҥ, 894 279 22 62 диэн WhatsApp нүөмэрбит эһиэхэ анаан үлэлиир. Манна эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, тэттик эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын эмиэ үллэстэн ыытаарыҥ, онно биһиги хайаан даҕаны тохтоон ааһыахпыт. Оттон бу сэрэдэ күн биһиэхэ үгүс элбэх интэриэһинэй сюжеттар эһигини күтэллэр, итиэннэ ыалдьыттар баар буолуохтара. Ол курдук бүгүн биһиги ханнык түгэҥҥэ сири хаттаан тыыраллары бу туһунан бүгүн хастата биһи сиһили билсиэхпит. Маныаха бэйэҕит ыйытыылаах буоллаххытына эмиэ WhatsApp-ытыгар хуруйаарыҥ. Уонна оттон дьэ мои документы диэн мин бизнеһим диэн киин бу урбаанньыттарга өҥөтүн туһунан бүгүн хастата эмиэ биһиги сиһили билсиэхпит. Онон кытаатан суруйуҥ, ыйытыыларгытын ыытыҥ. Биһиги тустаах хоруйу специалистартан биһи хайаан даҕаны ылыахпыт. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый, ону билигин биһиги сиһили билсиэхэйиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 13-18 градус сылаас, күнүһүн 26-28 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Илин эҥэр 17-18, күнүһүн 22-26, соҕуруу 13-16, күнүһүн 16-23, Бүлүү хүнүнэн 15-18, күнүһүн 23-26, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда өттүгэр 14-17 градус сылаас, күнүһүн 22-24, Арҕаа 12-15, күнүс 13-25, Халыман дигир улуустарыгар 12-20, күнүһүн 17-27, Дьааҥыга 11-17, күнүс 19-21, хотугулуу арҕаа 3-11, отто күнүһүн 4-15 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 17 градус, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуур интэн секүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата 25, 27 градус. Оттон дьаһастыардаттан уһуктан бараммытыттан биһи саха киһити сиэринэн хайа туох онуннааххын диир үгэстээхпит. Маныаха саха телевидениетыгар тонуннар хастардааҥы таһаартын көрүөхэй. Үтүө сарданан Саха сир информационный бири бүгүнгү үлэтин саҕалыыр студияға мен Алексей Семенов үлэлиибин. Бэҕэһээ зондировщик циклон аан хүрбэ алта сөмөлүөт Уус Майа улууһугар үлэлээтэ. Оройуоҥҥа саамай элбэх ойуур баһаара буола турар. Бу иннинэ ойуур баһаарын умуруоруга барыта түөрт салгын суднота көттө, авиапатруллааһыҥҥа алта сөмөлүөт үлэҕэ сыһыарылынна. Баһаар үрдүк кылаастара Амма уонна Уус Майа оройуоннарыгар буола тураллар. Республика сиригэр-уотугар регионнааҕы таһымнаах чыыс биллэриллэн турар. Муниципальнай таһымнаах чыыс Мирнэй, Томпо, Уус Майа уонна Нерюнгри оройуоннарыгар биллэриллибитэ. Аҕуон сааһын туолбут 13 тыһыынчаттан тахса саха дьоно биэнсийэлэригэр эбии төлөбүр ылыахтара. Бу туһунан Россия Саха сиригэр пенсия пуондата иһитиннэрдэ. Билигин эбии төлөбүр кээмэйэ сэттэ тыһыынча кимээх хүрбэ солкуобай 74 харчыга тэҥнэһэр. Бу сууманы аҕуһаннарын туолбут дьоҥҥо икки төгүл үрдэтиэхтэрэ. Онон пенсия кээмэйэ 14 тыһыынча 4 мээх 4 солкуобай 4 харчы буолуоҕа. Саха сиригэр маннык эбии төлөбүрү 13 тыһыынча 410 пенсиялаахтар ылаллар. Аҕуон саастарын туолааччылар бэйэлэрэ тугу да эбии хомуйсаллара ситиһэллэрэ наадата суох. Пенсия пуондатын специалистэрэ барытын ааҕан суоттаан биэриэхтэрэ. Аҕуон саастарын саҥа туолбуттарга төлөбүр аныгыскы ыйтан саҕалаан төлөнөр. Пенсия тутар киһи иитиллээччилээх буоллаҕына төлөбүрүн кээмэйэ хас киһини иитэринэн үрдүөхтээх. Быйыл балаҕан ыйын 11-игэр биир кэлим куоластааһын күнүгэр Горнай улууһун үс нэһилиэгэр Солоҕоҥҥо, Атамайга уонна Маҕаныга баһылыктары талыы, ону сэргэ Мытаахха, Одунуга, Малтааныга нэһилиэк депутаттарын быыбардыахтара. Барыта 30 киһи учаастактааҕы быыбардыыр хамыыһыйаҕа үлэлиэҕэ. Быйылгы сылга федеральнай сокуоҥҥа үгүс уларыйыылар киирбиттэринэн Саха сирин киин быыбардыыр хамыыһыйатын специалистара анал үөрэҕи ыыттылар. Быыбары тэрийииттэн саҕалаан кандидаттары уонна куоластааччылары кытары үлэҕэ туох уларыйыыны киирбитин сиһилии быһаардылар. Ол уларыйыылары оттон биһиги бу бүгүн семинар ыытыытыгар онно Барытын ырыта олоробут. Быйыл бу ыытыллар алта нэһилиэккэ председателлэрэ, секретарьдара уруккуттан үлэлиир туохтар үлэһиттэр. Онон оттон биһиги опыттаах үлэһиттэр диэн ыҥырабыт. Саха сирин аһы-үөлү оҥорор тэрилтэлэрэ кэлиҥҥи икки сылга оҥорон таһаарар продукциялара биллэ хаҥаата. Республика олохтоохторо бэйэ аһын ордорор буоланнар тыа хаһаайыстыбатын астыыр-үөллүүр тэрилтэлэрэ сыллата ас эгэлгэтин дэлэтэллэр. Холобура, бүтэһик икки сылтан уонтан тахса араас бородууксуйа лааппы долбуурдарыгар күннэтэ турар буоллулар. Онтон олохтоох бэйэ аһын аныгы технология көмөтүнэн хаҥатар туһунан дьаһалы Ил Дархан өссө эрдэ ыйбыта. Холобура, Ленскэйгэ кытаанах уонна сымнаҕас сыыры, ряженканы, йогурду оҥорон хамаҕатык батараллар. Билиҥҥи туругунан Батамайскай тэрилтэ бородууксуйата Мирнэйгэ, Удачнайга уонна Чернышевскайга тиийэ тарҕанар. Дьокуускайдааҕы килиэп оҥорон таһаарар комбината сылга алта тыһыынчаттан тахса тонна килиэп астыыр, ону сэргэ саҥа бурдук астарын эмиэ боруобалыыр. Онтон Гормолзавод аҕыйах сылтан бэттэх моцарелла сыыра оҥорор буолла. 221 сыл түмүгүнэн төрдүнчэ тонна сыыры нэһилиэнньэҕэ атыылаата. Итин сэргэ атын оҥорон таһаарар тэрилтэлэр эмиэ бородууксуйаларын көрүҥүн сезонуттан көрөннөр уларыта тураллар. Нуучча литературатыгар «Печальник русской земли» диэн аатынан биллэр преподобный Сергий Радонежскай Сибэтиэй күүһэ төрүттэммитэ 600 сыла. Бу сыллар тухары Сибэтиэй күүһүгэр христианство итэҕэллээхтэрэ таҥара көмөтүн ылаары үҥэллэр-сүктэллэр. Үбүлүөйдээх даатаҕа сөп түбэһиннэрэн бүтүн Русь Московскай патриарха Кирилл Былаҕас тыыбатынан Сибэтиэй күүһүн ковчега Уһук Илин регион хас даҕаны куоратыгар сылдьыаҕа. Олор истэригэр Дьокуускай куорат эмиэ киирдэ. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Билэр дьоммор барыгытыгар эҕэрдэ тириэрдэбин, дьоллоох буолуҥ. Однокурсниктар бар, подругалар бар, дьиэ кэргэммэр, оҕолорбор, сиэннэрбэр барыларыгар привет, наһаа үчүгэй күнүммүт. Күндү республика олохтоохторугар үтүө үмүк күнүнэн истиҥ эҕэрдэ! Доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ! Бүлүүбүтүгэр эҕэрдэ! Барыгытын саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бу күн эһиэхэ ситиһиилээх буоллун, элбэх саҥаны билин, көрүн, үөрүн. Мин ийэбэр уонна аҕабар, балтыбар Настяҕа привет тиэрдэбин. Үчүгэй, бары үчүгэйи, доруобай буолун. Күндү ийэбэр, аҕабар, чугас дьоннорбор саҥа үмүк күнүнэн эҕэрдэлиибин. Үчүгэй доруобуйаны, Күҥҥүт үчүгэйдик аастын, барытын үчүгэй буоллун онно. Биһиэттэн туохпутугар биир дойдулаахпытыгар Таатталарга эҕэрдэ, Баайаҕаларга уонна Сунтаартарга эмиэ биһи бэйэбит Сунтаартан кэлэ дьэбит Элгээйиттэн. Аха, бу массыынага дьүү ылаары. Барыта үчүгэй буолан этэҥҥэ буоллун. Барыгытыгар күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, табыллыылаах буоллун, этэҥҥэ буоллун, доруобай буолун. Сахам дьоно. Саха дьонугар бары доруобуйаны үтүөнү баҕарабын дии. Бараларар доҕотторбор, аймахтарбар баралара эгэр бүгүн ситиһиилээх буоллун. Республиканы бартын, аймахтарбын, дьон сөбүлүүр дьоннорбун эҕэрдэлиибин хаҥа күнүнэн. Ити курдук көрөөччүлэрбит баҕа санааларын алгыстанаҥҥыт бүгүн күҥҥүт барыгытыгар ситиһиилээх буолун. Онуттан коллегабар Алексей Семеновка иһитинэриҥ иһин махтанабын. Сотору кэнэн хоннор таһаарыта эмиэ хайаан даҕаны баар буолуоҕа. Оттон көрөөччүбүтүн санатабыт, дьэ былырыын күһүн биһиги Арыыга диэн реалити-шоуну бэт диэн сэргээн көрбүппүт. Быйыл дьэ хаттаан эмиэ уһулуохтара бу реалити-шоуну манна баҕалаахтартан сайаапкалар хомуйаллар. Ол курдук билигин экраҥҥытыгар эһиэхэ электронный почта көстөр. Арыыга нвк собака gmail.com диэн электронный почтаҕа эһэбээҕит сайаапкаларгытын ыытыҥ, сайаапкаҕа ааккытын толору, төлөпүөҥҥүтүн уонна ханна олороргутун суруйаргыт булгуччулаах. Уонна биллэн турар, хаартыскалаах буолуохтаах. Онтон эһиэхэ хайаан даҕаны эрийэн тиийиэхтэрэ. Онон дьэ кытаатыҥ, бэйэҕитин тургутан көрүҥ. Хайдах курдук дьэ айылҕаҕа киһи күрэхтэһиилэри ааһыан сөбүн эһиги манна бэйэҕит эккитинэн билиэххит. Бэрт интэриэһинэй таһаарыыны бу сотору кэминэн эмиэ уһулуохтара, онон дьэ кытаатыҥ, баҕалаахтар бэйэҕит сайаапкаларгытын ыытыҥ диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Оттон биһиэхэ WhatsApp-ка илдьиккэлэр курдук үтүө сарсыарданан Чурапчыга ходуһаларга аһаҥа элбээтэ, ол иһин окко эрдэ киирбиппит. Бүгүн ардаата, онон иһийэн баран сарсыҥҥаттан үлэбитин салҕыахпыт. Абааһы мунньаҕын тоҕо эрэ итэҕэйэбин, Чуумпутук сылдьаһатыыбын диэн биһи көрөөччүбүт ити курдук санаатын үллэстэр. Олус үчүгэй, ити курдук эмиэ бэйэҕит санааларгытын үллэстэн ыытан иһээриҥ. Эҕэрдэ баар Үөһээ Халыма Арыылааҕар олорор таптыыр сиэммитин Айтаал Макеевы 16 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит. Бары үчүгэйи, кэрэни баҕара хааллыбыт эбээтэ, эһээтэ таат-таттан диэн ыыталлар. Оттон хас биирдии үүнэр күҥҥэ биһиги саҥа сыаллары, соруктары туруорунабыт, оттон ситиһиилээх буоларбытыгар биһиэхэ сулустарбыт сүбэлэрэ көмөлөһүөҕэ. Хой бэлиэлээхтэр былааннаабыккын соҕотоҕун олоххо киллэрэриҥ уустук соҕус буолуоҕа. Бу күнү халтайга ыытыма, саҥа саҕалааһын табыллар күнэ. Оҕус бэлиэлээхтэр эрдэ бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэр туһуттан дьаныардаах буол, өй-мэйи үлэтэ күүһүрэр күнэ, дьиэлээхтэргин кытта сыһыаҥҥа чиэһинэй буол. Игирэлэр күҥҥүн эт-хаан эрчийииттэн саҕалаа. Санааҕын көтөҕөн сөбүлүүр ырыаларгын иһит, күн икки саҥарыгар иллэҥ бириэмэҕин тапталлаах харана. Араак бэлиэлээхтэр сымыйа сурахха итэҕэйэн санаа түһүүтүгэр ылларар кутталлааххын, ханнык баҕарар саҥа саҕалааһыҥҥар дьиэ кэргэниҥ күүс-көмө, өйөбүл буоларын умнума. Хахай бэлиэлээхтэрин тириһини киһилиин билсиһии күүтэр кини көмөтүнэн олоҕу атын хараххынан көрүөххүн сөп, үлэ миэстэтин уларытарга табыгастаах күн. Кыыс бэлиэлээхтэр бэйэҕиттэн балыс хаан уруу киһигэр улахан болҕомтоҕун уур, бу күҥҥэ тугу да гыммаккыттан суобарҕаама, эттиин-хаанныын дууһалын сынньанарга үчүгэй күн. Ыйааһын бэлиэлээхтэр үлэҥ эйгэтигэр үөскээбит ыарахаттары чугас доҕоруҥ, дьүөгэҥ көмөтүнэн быһаар, туора дьон интэриэһин учуоттуу үөрэн диэн сулустар эйэхэтэллэр итиэннэ бу күҥҥэ кимиэхэ да харчы иэс биэримэ. Скорпион бэлиэлээхтэр аттыгар эйигин куруук өйүүр, өйдүүр киһи баара сүргэҕин көтөҕөр. Бэйэҥ тускунан мээнэ кэпсии сылдьыма, айылҕаны кытта алтыһыы табыллар чинчилээх. Охчут бэлиэлээхтэр бу күн эйигин тулалыыр дьоҥҥо тугу да эрэннэримэ, иллэҥ бириэмэҕин чугас дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар, төрөппүттэргин өрүүтүн инники күөҥҥэ илдьэ сырыт. Чубуку бэлиэлээхтэр дьон сыыһатыттан кыыһырыма, кыйаханыма, тапталааххын кытта сыһыаҥҥыт элбэх киһи күннээҕи ыарытыыта буолуон сөп, онон сэрэхтээх буол. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр суолга искэ сэрэхтээх буол диэн сулустар эйиэхэ сүбэлииллэр, табаарыһыҥ көмөтүттэн аккаастаныма, бу күн үтүө дьыаланы оҥор, ол эйиэхэ икки бүк эргиллиэ. Балыктар айар-тутар талааннаах буоллаххына ситиһии, санаа көтөҕүллүүтэ күүтэр, былааҥҥын олоххо киллэрэ иликкиттэн быраҕыма, кэнники түмүгэ олус үчүгэй буолуоҕа. Ити курдук сулустарбыт этиилэринэн бүгүн күҥҥүт сиэттэрэҥҥит ситиһиилээх буоларгар иһэ көрөөччүлэрбэр баҕарабын. Оттон биһиэхэ салгыы даҕаны илдьиттэр кэлэллэр. Онно биһиги эмиэ сотору кэминэн тохтоон ааһыахпыт. 8 94 279 22 62 диэн нүмербит эһиэхэ анаан үлэлиир. Манна эһиэбэҕит эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин, тэттик сонуннаргытын хуруйан ыытыаххытын сөп. Оттон бүгүн эпиппит курдук өбүгэбит халандаарынан абааһы мунньаҕа. Маныаха диэри оттуу киирбэттэр этэ. Оттон кэлин кэмҥэ биһиги оттуу күнү быдьаһа эрдэ киирэр буоллубут. Маны эһиги төһө тутуһаҕытый? Билигин кылгас реклама тохтобул кэнтэр эмиэ салгыы ытыахпыт. Үтүө күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр хастыардааҥы саҥа күн биэрини көрөҕүт. Бүгүн от ыйын 13 күнэ маныхаттан абааһы мунньаҕа диэн этэллэр. Онуттан дьэһиги бэйэҕит санааҕытын үллэстэн ыытыҥ. Билигин эһиги манту туһаҕыт ту, суох ту. Онуттан дьэ хаһаайкаларга хайы-үйэ оҕуруоттарын аһа ситэн эрэр буолуохтаах. Мануттан эһиги оҕуруоккут аһа төһө ситтэ, төһө үчүгдүк үүннэ, манна эмиэ бэйэҕит үллэстэн ыытыаххытын сөп. Онуттан дьэ сир аһа төһө буста. Билигин оттон бу кэмҥэ урукку кэмтэн дьэдьэнниир буолааччыбыт, оттон быйыл дьэдьэммит үчүгдүк үүннэ дуо? Ханна үүнэрин то баҕар дьон үгүстүк кэлбэтин диэн этиэх оккутун хөп, эрээриттэн эһиги бэйэҕит үчүгдүк үүннэ эбэтэр үүммэтэ диэн санаатын үллэстэн ыытаарыҥ. Онуттан биһиги көрөөччүбүтүн санатабыт, оҕолорбутугар биһиги сахалыы эйгэни тэрийиэххэйиҥ, ол курдук түннүк.ру диэн сайтка эһиги төлөпүөҥҥүтүн билигин бу экраҥҥытыгар даҕайдаххытына QR код тахсыа. Бу QR кодунан эһиги төлөпүөҥҥүтүгэр фото диэни арыйан бараҥҥыт туһаайдаххытына эһигини бу сайтка тута көһөрүөҕэ. Бу кэллэ, манна эһиги туһаайыҥ YouTube каналга Түннүк Саха Kids диэн YouTube каналга киириэххитин сөп, эбэтэр бу түннүк.ру диэн сайтка манна сахалыы тылынан мультиктар баалларынан оҕолорбутугар сахалыы эйгэни кыра дэхтэриттэн тэрийиэҕиҥ диэн эһигини барытын ыҥырабын. Биирибитин салгыбыт сайын кэмҥэ дьон ордук уһаайба атыылаһар, мас дьиэ туттар диэн Century хүрбэ биир диэн тутар Хамсаабат баай-дуол компанията этэр, кэлэр сюжетка соторутааҕыта киирбит саҥа ипотека программатын уонна бу хампаанньа туһунан сиһилии сырдатабыт. Сенчер үрбэ биир үйэ хамсаабат баай-дуол аан дойдутааҕы ситимэ буолар. Аан дойду үрдүнэн аҕыс дойдуга баар Россияҕа 2007 сыллаахха үлэтин саҕалаабыта. Билигин 44 киин куоракка 70-тан тахса офис үлэлии турар. Манна дьиэни, уһаайбаны, гарааһы атыылыахха уонна атыылаһыахха сөп. Саҥа программа киирдэ, дальневосточная ипотека бу Медик үлэһиттэригэр уонна педагогтарга диэн. Бу манна ханнык условиялар баар эбит диир буоллаххытына, 5 сыл үлэлээбит буолуохтаахтар, уопсай стажтара уонна педагогическай эбэтэр медицинскэй үөрэхтээх буолуохтаахтар. Бу программаны мин тутулла турар дьиэҕэ атыылаһыахпын сөп, эбэтэр бэйэм дьиэ туттуохпун сөп. Холобура бэйэм уһаайбалаах буоллахпына туттуохпун сөп, эбэтэр уһаайба атыылаһан баран дьиэ туттуохпун сөп. Саҥа бырагыраамаҕа чааһынай клиникаҕа үлэлиир медицина эйгэтигэр үөрэҕэ суох дьон хапсыбат. Булгуччу судаарыстыбаннай тэрилтэҕэ 5 сыл идэтинэн үлэлээбит буолуохтаах. Педагогтарга ОКВЭДтарын көрөбүт, 85 буолуохтаах, онтон медицинскэй үлэһиттэргэ 86 уонна 87. Бу программа олох үлэлээбитэ аҕыйах неделя буолла, 2 неделя диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Пока үс баан эрэ принимайдыыр, ол курдук Сбербанк, Алмазэргиэнбанк уонна АТБ банк. Вторичкаҕа бу «Готовое жилье» диэн программа бар дии. Мин холобура сельский населенный пункт диэн буоллаҕына, ол онно вторичкаҕа тылыһыахпын сөп, физлицоттан. Дальневосточный программа диэн эдэр ыалларга баар, бу медиктарга, педагогтарга, он таһынан бэлэм дьиэлэр бааллар, готовое жилье диэн. Он таһынан семейная программа диэн бар. Холобура 2018 сылтан оҕоломмут буоллахтарына, эмиэ уһаайба атыылаһан дьиэ туттуохтарын сөп, эбэтэр новостройка аалыахтарын сөп. Уонна оттон господдержка биллэн турар. Сенчир хүрбэ биир үйэ хамсаабат баай-дуол хампаанньата кэлбит эрэ киһиэхэ ыйан-кэрдэн долгутар боппуруостарыгар хоруйу тобулаллар. Аадырыстара Лермонтов уулуссатын 63 нүөмэрдээх дьиэҕэ баар. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук ипотекаҕа киирбит саҥа бырагыраамалар тустарын биһиги сиһилии билистибит. Биһиэхэ манна WhatsApp-ка дьиттэ кэлэллэр. Мин оҕордахпына бу үгэс олох тутуһуллар этэ, Бөтүрүөп иннинэ ардаатаҕына Бөтүрүөп кэннэ Бөтүрүөп куйааһа буолар дииллэрэ, онно дьэ оттууллар этэ Ылдьыыҥҥа диэри. Оттон Бөтүрүөп иннинэ куйаас буоллаҕына, ол кэннэ ардах эрэ кэтэһэҕин. Билигин хайдах эрэ ону тутуспат буоллубут, ол иһин күнү былдьаһан эрдэ оттоон хаалар барыыстаах курдук буолла. Сайыммыт даҕаны кылгас диэн суруйар. Эҕэрдэ кэлэр ол курдук күндүтүк саныыр дьүөгэбин дьоллоох Дьокуускай куорат далбар хотунун Азалия Алексеевнаны иккистээн ийэ дьолун билбит күҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын, баҕарбытын барыта туола турарыгар, куруук күлэ-үөрэ сылдьаргар, олох эриэккэс түгэннэрин салгын хоту эҕэрдэлэрин ыытабын дьүөгэҥ Наталья диэн бүгүн сарсыарда бу курдук илдьитин тиэрдэр уонна Дьокуускайга олорор балтыбын Маайаны Абыйга ыалдьытты сытар бырааппын Арсены төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын дьоллоох оҕо сааһы, үлэҕэ ситиһиилэри биһиги эһигини таптыыбыт диэн Сайганнаахтар аймахтарга бүгүн сарсыарда бу курдук илдьиттэри тиэрдэллэр. Бу курдук өттүн дьиттэргитин кытаатаҥҥыт биһиги WhatsApp нөмүбүтүгэр ыытан иһээриҥ. Билигин интернет ситимин туһанан аныгы үйэ интерьерин киэргэллэрин ханнык баҕарар киһи өттөн бу интернет ситимин көрөн олорон оҥостор буолла. Маныаха дьэ остуолга ууруллар салфетканы биир худургу ньыманан хайдах оҥоруохха сөбүн биһиэхэ Астра Скрыбыкина кэпсиир. Мин Васильева Ольга диэммин. Мин бүгүн эһиэхэ бу маннык салфетка тигэн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Простой маннык полиэфирный шнурта. Маннык үчүгэй декоративный салфетка көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу билигин беседка кэмигэр беседкаҕа уурарга наһаа үчүгэй. Бу полиэфирный шнур сердечниктаах ортотугар. Бу маны кыратык маннык быһан баран полиэфирный шнур үчүгэй маннык зажигалканнан ылан хайаан кэбиһэх. Бүттэ. Уонна бу обычный швейный истэнэр массыына простой туох да туга суох. Онон онон настройкатын оҥоробут бастаан. Бу бастаан зигзагка туруорабыт. Зигзаг шовугар. Онно бу обязательно натяжениятын улаатыннарабыт. Тоҕо диэтэргин бу сап эмис, ол иһин натяжениятын улаатыннарыахха наада. Беска туруорабыт примерно. Маннык примерно 15 сантиметр кээмэйдээн баран бүк тутабыт маннык. Онно тигэн киирэн барабыт. Салгыы дальше эргиччи тигэн киирэн барабыт. Бу бастакы кэмҥэ маннык илиигинэн көмөлөһөҕүт. Дальше бу кыратык улаата түспүтүн кэннэ манна биһиэхэ подставка наада буолар. Любой маннык подручный средствоны маннык уроккутун хөп. Хорох машинкаларга бэйэтэ маннык подставкалаах буолар. Оччону тигэргэ быдан удобный буолар. Те маннык дальше онна тиген кирен барагыт. Төһө наадалаах размергытын тиген бүтэрэҕит. Онна быһан баран эмиэ зажигалканнан ылан кончигын уматан кээһэҕит, онна запаивайтан кэбиһэҕит. Онон бүтэр. Онна дальше маннык бэйэҕит баҕаҕытынан хайдах баҕар декор оҥоруоххутун сөп. Бу, например, биһи маннык бахрома оҥорбуппут. Бу маннык бахрома оҥорорго биһиэхэ бу маннык хлопковый шпагат наада буолуо. Ону маннык маннык кусочектарынан баһаттыыбыт. Онно бу хаппытын быспакка эрэ, бүтүкпүт хаппытын быспакка эрэ манна кэтэрдэбит. Манна барытын маннык кэтэрдин иһэбит. Уонна маннык до конца круга кэтэрдэбит. Уонна ылан тигэн кэбиһэбит бииргэ, эмиэ зигзагынан. Тигэн баран, бу саппытын үчүгэйдик тараан кэбиһэбит. Бу полиэфирнай салфетка үчүгэйэ диэн түргэнник оҥоһуллар, онно үчүгэйдик сууйуллар. Любой губканнан ылан сотон кэбиһэҕит. Эбэтэр стиральная машина угуоххутун сөп. Ону форматын игин бүтэр бүппэт. Бу беседкаҕа игин улаханнык киттийэр сиргэ наһаа үчүгэй салфеткалар буолаллар. Тускутугар туһанын көссүөххэ диэри. Ити курдук Ольга сүбэтин хайаан даҕаны туһанаарыҥ, оттон бу курдук эмиэ олус интэриэһинэй маастар-кылаастары эһиги саха хатаабата суох диэн кинигэттэн булуоххутун сөп. Этэрбит курдук манна 19 маастар-кылаас бар. Айта Константинова, Софья Наумова эһиэхэ олус үчүгэй кинигэни бэлэмнээн таһаарбыттара. Бу иккис таһаарыыта буолар көрөөччүбүт көрдөһүүлэринэн. Манныттан этэбит, ол курдук манна хас биирдии хардыыта олус үчүгэйдик сиһилии ырытыллан хурулла сылдьарынан этэргэ дьири хатаабат киһи хатыыр гына маны олус үчүгэйдик быһааран хоруйбуттар уонна манна барытыгар бу QR кодтаах манна төлөпүөҥҥүтүн туһаайдаххытына эһиги бу видео уроктарыгар эмиэ киириэххитин сөп. Оттон бу кинигэни эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа манныгы мэдиэмэни 111 хоһуттан итиэннэ Блеск бары маҕаһыыннарыттан уонна айар кинигэ кыһатыттан атыылаһыаххытын сөп. Онон кытаатыҥ, бу сайыҥҥытын туһалаахтык атаарыҥ. Оттон биһи биэрибитин салгыбыт ол курдук Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгин музей галереятыгар Хатастан төрүттээх дэгиттэр талааннаах маастардар, худуоһунньуктар Сүрэхпит сылааһа ойуубутугар, оҥоһуктарбытыгар диэн уус-уран оҥоһуктарын быыстапкатыгар билсиэххэ сөп. Түмэлгэ Николай Федоров ырытта. Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар улуу бырааттыы суруйааччылар Даниловтар үбүлүөйдэринэн сибээстээх тэрээһиннэр чэрчилэринэн Хатас нэһилиэгин ытык айар дьоҕурдаах дьонун быыстапката Мытаахтааҕы музей галереяҕа сүрэхтэннэ. Хатас нэһилиэгиттэн улахан делегация кэлэн сүрэхпит сылааһа ойуубутугар, оҥоһуктарбытыгар быыстапка үөрүүлээх аһыллыыта бэс ыйын 23 күнүгэр ньиргийэн ааспыта. Күн аайы ыалдьыттар кэлэн уус-уран оҥоһуктар маастара Андрей Лукич Малышев, худуоһунньуктар Татьяна Дмитриевна Попова уонна Владимир Захарович Ефремов үлэлэрин көрөн сэргээн бараллар. Андрей Лукич Малышев сахалыы оҥоһуктарын уонна худуоһунньуктар кинини кытта биир дойдулаахтара худуоһунньуктар оҥоһуктарын сөҕө көрдүбүт. Ордук биһиги бу Андрей Лукич Саха Республикатын культуратын туйгуна, Хатас народнай театрын биир артыыһа уонна оттон биһиги Горнай улууһугар төрөөбүт, үөскээбит биир дойдулаахпыт буолар. Онон кини бу сахалыы иһиттэри үйэтитиигэ оҥоһуктарын көрөн баран сүрдээҕин сөхтүм. Онтон бу быыстапка турар Мытаахтааҕы музей галерея тэриллибитэ быйыл 35 сыла. Түмэл дьону-сэргэни тардар, араас кэрэхсэбиллээх киэҥ хабааннаах тэрээһиннэри ыытар. Атын улуустартан, регионнартан даҕаны кэлэн сэргииллэр. Бу сыллар тухары араас улуустартан, Россия регионнарыттан, омук тэһэдэриттэн сүрдээх элбэх киһи музей кэлэн көрөллөр. Үс төгүллээх народный художник, сахалартан бастакы академик Афанасий Николаевич Осипов аатынан эмиэ уруһуйга конкурстары ыытабыт. Бу манна эмиэ онлайн ыттахпытына республика үрдээх элбэх киһи кыттар. Ол курдук это бүгүҥҥү күҥҥэ бу конкурска кыттан бастакытын гран-при буолбут Кыттааччыбыт Хатас нэһилиэгиттэн кэлэн бу быыстапкалыы турар бэйэтин ойууларын. Кини ойуулара биир ойуута өссө Москваҕа Третьяковскай галерея турбут эбит. Быыстапка турбута ыраатта да, дьон сэргээн көрөр аҕай. Мытаах олохтоохторо айар үлэҕэ кэрэхсэбиллэрэ олус күүстээҕэ көстөр. Ол иһин да буолуо, бука Горнай улууһугар сэттэ народнай диэн үрдүк сыанабылы ылбыт үтүөкээн дьонтон алтата Мытаахтан төрүттээх эбит. Николай Федоров, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук олус интэриэһинэй быыстапка билигин Мытаахха турар, онтон биһиги биэрэбитин салгыыбыт, биһиэхэ WhatsApp нүмергэ эһиги дьитэргэ кэлэллэр. Үтүө сырдынан кыыспын Сахаайны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин, баҕарабын туох баар бары кэрэни, һырдыгы, доруобуйаны Чурапчыттан ийэҥ, быраатыҥ уонна старостиннар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн сырдыйыха дьитэрин тиэрдэллэр. Күндү балтыбытын Анна барда итигэн. Күндү балтыбытын эдьиийбитин Евдокия Ильиничнаны төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үчүгэй үлэ булан үлэлииригэр, дьоллоох, эрчимнээх эдэр сааһы, кытаанах доруобуйаны, баҕа санаан барыта туоларыгар эҕэрдэни кытары Дьячковскайдар диэн бу курдук иччитэрин тиэрдэллэр. Онтон көрөөччүбэ санатабын, сотору кэминэн биһиги студиябытыгар ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Ол курдук бүгүн хасса да биһиги ханнык түгэҥҥэ сири хаттаан тыыралларый? Бу манна эһиги бэйэҕит ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ WhatsApp нүмергэ суруйан ыытыҥ 894 279 22 62 диэн нүмергэ эһиги ыйытыларга кэллэхтэринэ биллэн турар тустаах ыалдьыппытыттан биһиги хоруйдары ылыахпыт. Итиэннэ урбаанньыктарга көмө туһунан бүгүн сырдамия биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон өскөтүн эһиги туох эмит дьыаланы хаҕалыаххытын ханыыһы дьар буоллаххытына, ол эбэтэр мунаахсыйар туора ыйытылардаах буоллаххытына биһиэхэ ыытыҥ. Ону биһиги специалистэр эмиэ хоруйун ылыахпыт. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, биһигиттэн тэйимэҥ. Бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүбүт билигин минньигэстик аһааҥ, сарсыардааҥҥы аһылыккыт эһиэхэ барыгытыгар иҥэмтиэлээх буолун, онтон сарсыардаттан киһи тото-хана аһаатаҕына күүс-уох ылынан бүгүн күҥҥэ былааннаабытын барытын хайаан даҕаны ситиһэр. Оттон үлэҕэ тиэтээччилэргэ эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилээх күнү реклама тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Реклама бэт түргэнник элэгичтэн ааста, биһигиттэн тэббэтэх буолуохтаах диэн биһиги эрэдэбит. Оттон өскөтүн билигин таххан барардаах буоллаххытына, эһэ бэйэҕит мобильнай телефоҥҥутугар биһи компаниябыт сыһыарытын хачайдаан ылыҥ. НВК Саха диэн хоруйдаххытына, эһиэхэ буор босхо бу сыһыары төлөпүөҥҥүтүгэр туруоҕа. Манна эһиги биһиги компаниябыт бэлэмниир үс ханаалын көрүөххүтүн сөп. Ол курдук НВК Саха, Якутия Хүрбэ түөт уонна Мамонт диэн ханааллар эһиэхэ анаан үлэлииллэрин биһиги санатабыт. Уонна оттон дьэ бу оҕо каналыгар эмиэ ыйытылар киирбиттэр. Маныаха оттон эһиги сахалыы тыллаах мультиктары өскөтүн интернеппит мөлтөх диир буоллаххытына, Мамонт диэн телеканаалы буллаххытына манна бу мультиктар эмиэ көстөллөр. Онон кытаатыҥ, оҕолоргутугар сахалыы эйгэни тэрийиҥ. Биһиэхэ эдьит кэлэр, ол курдук күндү таптыыр эдьиийбитин Ытык Күөл олохтооҕун Борисова Матрена Николаевнаны бүгүҥҥү үйэҥ ардаах үбүлүөйгүнэн үөрэн туран эйигин эҕэрдэлиибит, эдэрдии эрчими, кытаанах доруобуйаны, оҕолорун ситиһиилэринэн куруук үөрэ дьоллоно сылдьаргар баҕарабыт диэн кэбээйиттэн бииргэ төрөөбүттэриҥ, күтүөттэриҥ, кийииттэриҥ бүгүн хасада эһиэхэ итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги кыттыһабыт, онуттан дьэ бу кэмҥэ билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ бу чаастааҕы тиһэх сонуннарын ситиһиилибистиэхпит тылы коллегабар Алексей Семеновка биэрэбин. Республика сонуннарын түмэн таһара Саха сир информационный биэрүү үлэтин салгыыр биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболорум. Иккитэнчи хүрбекке сыл бастыкы аңарыгар дьон буруйтан саҕалаан 16 ойуур баһаары таҕыста. Билигин уот өссө туохтан тахсыбытын быһаараллар. Онтон баһаары ыыппыт дьоҥҥо Россия үрдүнэн административнай эппиэтинэс кытаатан турар, ыстараап буруйдаахтарга 60 тыһыынча солкуобай, дуоһунастаах сирэйдэргэ 110 тыһыынча, тэрилтэлэргэ 2 мөлүйүөҥҥэ тиийэ буолуон сөп. Өскөтүн ойуур пуондатыгар 10 тыһыынча солкуобайтан элбэх хорумньу тахсыбыт буоллаҕына, холуобунай дьыала тэриллэр, 3 мөлүйүөн солкуобай ыстараап суруллуон сөп, эбэтэр 10 сыл көҥүлэ күөмчүлэнэр. Саха сиригэр 504 киһини клеш ытырда. Мантан 113 оҕо. Клеш республика 14 улуһугар бэлиэтэннэ, ордук элбэх түгэн Ленскэй оройуонугар таҕыста 166. Алдаҥа 68 киһи ытыттарда, Нерюнгригэ 66, онтон Өлүөхүмэҕэ Харамай 34 киһини ыстаата. Дьокуускай куоракка Хүрбаҕы, Сунтаарга Хүрбэх, Хаҥаласка Уһэттэ уонна уон иһинэн түгэннэр Чурапчыга, Бүлүүгэ, Аммаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ, Мэҥэ Хаҥаласка, Горнайга уонна Ньурбаҕа таҕыстылар. Онтон Иркутскай уобаласка уонна Красноярскай кыраайга клешка туттарбыт икки Нерюнгри итиэннэ Өлүөхүмэ биир олохтооҕо сүһүрбүттэрэ билиннэ. Санатабын, клеш ытырдаҕына дьон ньиэрбэтин систиэмэтэ ыһыллыан сөп, бэл диэтэр имбэлиит даҕаны буолар кутталлаахтар. Онтон саамай сэрэхтээҕэ энцефалит буолар. Орта анал үөрэххэ туттарсааччыларга табыгастаах буоллун диэн абитуриент республикатааҕы штаба үлэлээн эрэр. Штаб сибээс энергетика колледжыгар бэҕэһээҥ иллэрээ күнтэн арылынна. Манна 23 орто анал үөрэх тэрилтэтин бэрэстэбиитэллэрэ докумуоннары ылаллар, абитуриеннарга идэлэри билиһиннэрэллэр. Быйыл орто анал үөрэххэ диэн 6 тыһыынчаттан тахса бюджеттан үбүлэнэр миэстэ көрүллүбүтэ. Онно 11 уонна 9 кылаас кэннэ аттестат түмүгүнэн ылаллар. Онтон бүгүҥҥү күн орто анал идэҕэ номнуо 5 тыһыынчаттан тахса сайабылыанньа киирдэ. Абитуриеннартан докумуоннары сирэй көрсөн эрэ буолбакка, электроннай сигэлэринэн, почтанан эмиэ ылаллар. Биһиэхэ сыллата аайы ити педагогическай колледжтарга, финансово-экономическай колледжка уонна медицинскэй колледжтарга конкурс үрдүк буолар. Ону буоллаҕына бу билиҥҥи да туругунан мониторинг көрдөрөр. Бу 75 миэстэҕэ холобура 180-ну игин заявление киирэн турар билиҥҥи туругунан. Урукку сылларга биир миэстэҕэ 25 игин заявление баар буолааччы. Аттестат орто баалынан киирэллэр. Онно аттестат орто баала бу хаамай үрдүкү көрдөрүүлэри биһиэхэ Дьокуускайдааҕы медколледж уонна финансово-экономическай колледж көрдөрөн тураллар. Онно 4 сылай хэттэлии, 4 сылай аҕыстыы бааллаахтар хапсыбыттар. Украинаҕа ыытыллар анал байыаннай операция сөптөөх миэрэ диэн Ил Түмэн сиргэ сыһыаннаһыыга, айылҕа ресурсаларыгар уонна экологияҕа бастайааннай кэмитиэтин председателэ Сахамин Афанасьев иһитиннэрдэ. Онон билигин байыаннайдарбытыгар уонна Донбасс олохтоохторугар көмө-тирэх буолуохтаахпыт. Саха сирэ бу өттүгэр туора турбакка Донецкай Народнай Республика Киров куоратын чөлүгэр түһэригэ анал бөлөх диэн үлэлии сылдьарын тоһоҕолоон эттэ. Украина бара турар специальная военная операцияны өйүүбүн, өйдүүбүн. Уонна инник операция барыахтаах националистартан Донецкая Народная Республика, Луганская Народная Республика босхолонуохтаах. Бу дьон бу ыытыллар политика куһаҕан сотуллаҕын бары өйдөөтүбүт. Дьону, оҕолору өлөрөн, атаҕастаан олорбуттар эбит. Ону тохтоторго сөптөөх үлэ бара турар. Тас дойдулартан киирэр сыыппара продукталарын солбуйарга бюджеттан 37,1 миллиард солкуобай тыырыллыаҕа. Манна туһааннаах анал индустриальнай дэниллэр 35 кин тэрилиннэ. Ол курдук олохтоох саҥа программнай хааччыйыны оҥорууга 224 сылга диэри бюджеттан 37,1 миллиард солкуобай көрүллүө. Российскай Федерация правительствотын председателин солбуйааччы Дмитрий Чернышенко, Чернышенко эппитинэн промышленностан саҕалаан социальнай хайысхаҕа үлэлиир 16 анал комитет тэриллибит. Комитеттэр индустриальнай 35 киин хонтуруоллаан үлэлэтиэҕэ, баар балаһыанньаны быһаарыыга техническэй сорудах бэриллибит. Бу туһунан Эдэр саас сайт суруйар. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник салгыы күн устата тахсар информационнай биэриилэрбитин көтүтүмэҥ. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Коллегабар Алексей Семеновка иһитиннэрииҥ иһин махтанабын. Ити курдук биһи компания бэлэмнээн таһаара сонуннарын эһиги биһиги сайтпытыгар nvk-online.ru сайтка уонна як-24.ru диэн сайтарга сиһилии билсиэххитин сөп. Итиэннэ биһиги ВКонтакте уонна Телеграм социальнай ситимнэргэ эмиэ баарбыт. Булаҥҥыт биһи сонуммутун хайаан даҕаны ааҕарын сонуннары таһынан манна биһиги компаниябыт бэлэмнээн таһаара биэлэрэ эмиэ баалар. Оттон билигин биһиги дьэ ханнык түгэҥҥэ сири хаттаан тыыралларый диэн бүгүн хасса да биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Манна ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ ыытаарыҥ, тустаах хоруйдары эмиэ биһиги ылыахпыт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Федеральнай кадастровай палата Саха сиринээҕи халаатын докумуоннарын оҥорууга отделын салайааччытын солбуйааччы Наталья Попова. Наталья түһэ сырдынан. Түһэр сырдынан. Оттон чахчы дьэ ханнык түгэҥҥэ сирбин хаттаан тыырабыный? Аха, бу буоллаҕына сүрдээх киэҥ өйдөбүл буолар хэп. Нууччалыы эттэхэ перераспределение диэн. Бу сахалыы тыырааһын диэн буоланы мин бэйэм переводтаатым. Онтон буоллаҕына бу киһи бу сири хайдах бас билэн сылдьар тугуттан тутулуктаах буолар. Холобура мин бу түгэҥҥэ буоллаҕына именно бу тус сирэй чааһынай киһи өттүттэн кэпсиэхпин баарыбын. Хайдах бу өҥөнөн туһаныаҕын сөбүн. Бастатан туран холобура биһи бу эн биһи диэххэ дии. Холобура икки чааһынай дьоммут, икки ыаллыы сытар сирдээхпит. Бу кыраныыс би олбуорунан кыраныыссалаахпыт. Аха, олбуорунан кыраныыссалаахпыт. Уну бэйэбит икки ардыбытыгар бу кыраныыссабытын чуолкайдыахпытын сөп. Ону булана бу тас кыраныыссабытын тыыппаккабыт эрэ бэйэбит икки ардыбытыгар сөбүлэҥ түһэрсэбит. Уонна ол сөбүлэҥ түһэрсэн бараммыт дьэ биһи хайыыбыт. Кадастровай инженергэ бараммыт межевой план оҥотторобут. Ону бу сөбүлэҥ түһэрсэрбитигэр холобура талбыт сирбит бастыбат, хайаан да сирбит сэргэстэһэ, ыаллыы сытар буолуохтаах. Ону таһынан туттуллар көрүҥэ эмиэ биир буолуохтаах. Холобура мин сирим Дьиэ тутуутугар эһи сирги даача буллаҕына холобура бассыбат. Хөп, холобура биир көрүҥ буолуохтаах. Уонна бу сирбит кыраныыссата хайаан да чуолкайдаммыт буолуохтаах, ол эбэтэр кадастрга учуоттана сылдьар буолуохтаах. Хөп, маннык чуолкай кыраныыссалаах буолуохтаах. Дьэ, оччоҕуна бу маннык табыллар. Онтон ол сөбүлэҥ түһэрсэн бараммыт межевой план оҥотторобут. Ол инженергэ бараммыт, онтон дьэ бараммыт Росреестрга регистрациялатабыт. Бу манна холбуу барар хэп кадастровай учет уонна регистрация ди. Уонна сразу болдьохтоммут кэмитигэр уже бэлэм докумуоммутун ылабыт, сирбит докумуону. Отон очутугар мен хирим кырыныстам ары бу сөбүлэһии кэккэтинэн кини уларыйан хөп буллаач. Кини аха уларыйан хөп. Холобура буллана мен холобура хортускам хирин киңэттиэхпин баарабын, онно иэхэ тэбин. Бу кэннин өттүбүттэн эн таххан биэр, эн болона бу иннин өттүбүттэн мигиттен ылан биэр диэхпин хөп. Эбэтэр биир метр мин эн диэки хагарыйабын дуо диэн холобура сөбүлэҥ ылыахпын хөп эйигиттен. Бу ыалбыттан. Уонна оннук уларытыахпытын хөп. Бу холобура слайдка көстөрдү. Аха, инник саҕартан биэриэхпитин хөп. Бэйэбит икки ардына аҕа граныыстабытын. Тотототугар мен ыаллыы олорор киһим итинде ити сөбүлэһиигэ утары барыан наада буллаҕа дии. Аха, утары барыан наада, тону бэйэҕит хайдах кэпсэтэргититтэн дии, холобура хаччыга да кэпсиэххитин хөп, баҕар холобура ол урожайгытыттан бэт да бэсиэххитин хөп диэби курдук, то бэйэҕит ол сөбүлэҥ түһэрсэгититтэн. Ото дьон төһө хоборондук уларыталары билиинчи кырыныысатын? Итинник холобура ыаллыы сытар ыаллар дьоннор? Бар, аха, биирдилээн да буоллар бар. Холобура олох массовай буолбатах. Онтон бу иккис төгүлбүт буоллаҕына, холобура бу чааһынай сирдээх киһи учаастагын ыаллыы сытар сирэ суох, уонна буолана туох кыраныыссата суох муниципалитет сириттэн эбии ылыан сөп. Бу иккис төгүлбүт буолар сөп. Ол туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу манныкка буоллаҕына, холобура талбыт сир бассыбат. Бу манна холобура эмиэ кыраныыссата чуолкайдаммыт буолуохтаах. Аны учаастакпыт буоллаҕына алын кээмэйэ уонна үөһэ кээмэй диэн били баар сөп. Холобура бу Дьокуускай куоракка холобура алын кээмэй учаастак иэнэ 405, онтон үрдүкү кээмэйэ 1200, онтон холобура улууска эбэтэр бу пригородтарга буоллаҕына холобура алын кээмэйэ 1000, онтон үөһэ кээмэй 2500 буолар. Бу манна эмиэ сөп түбэһэр буолуохтаах. Холобура бу эбии тыыран ылар сирбит бэйэтэ туһунан учаастак оҥоруон сөп буоллаҕына бу эмиэ бассыбат. Эбэтэр учаастакпыт холобура ол эбии тыыран ылар сирбит аукциоҥҥа игин турбут буоллаҕына эмиэ бассыбат. Уонна бу учаастактарга хайаан даҕаны буланы бу туһаныллар көрүҥэ. Дьиэ тутуутугар, кэтэх хаһаайыстыба тэриниигэ саат, оҕуруот уонна даача олордутугар эрэ буоллаҕына бассар. Олор атын көрүҥнэргэ барсыбат. Бу муниципалитеттан эбии тыыран ылаһыҥҥа. Чон юг оҕуруот эрэ тэринэр буоллахпына. Оҕуруот, даача, дьиэ, уот кэтэх хаһаайыстыба тэринэр буоллаххына бассар. Бу манна биһиэхэ көрөөччүбүтүгэр үтүө сарсыарданан биһиги ыалы олорбут киһибит орто дойдуттан күрэммитэр аатта, оҕолоро олох кэлэн барбаттар. Бу түгэҥҥэ хайдах гыныахха сөбүй диир. Бу түгэҥҥэ буоллаҕына бу холобура киһибит өлбүт дии, холобура ыаллыы сытар киһибит, онно хайаан даҕаны оттон наследниктар диэн баар буолаллар. Аха, ол кинилэр буолана бэйэлэрин бырааптарыгар киирэллэр, холобура 6 ый кэнниттэн диэби курдук дии. Уонна ол дьону кытта уже кэпсэтэбит, саҥа собственниктарын кытары. Ону кытары баһаарсан кини хирин оччотугар кэҥэттиэн сөп буоллаҕа. Оттон манна өссө ыйыталлар үтүө сарданнан хайа түгэҥҥэ сири былдьыылларый диэбиттэр. Ото былдьыыллар диэн ди, уонна биле туһаммакка турар буолааччылар. Араһа дии. Ото маннык былдьыыллар диэн бол холобура туох баҕайытык иһиллэр дии. Бу манан холобура суут нөҥүө былдьыахтарын хөп эбэтэр буоллаҕына бу туох диэн государство уонна муниципалитет туһатыгар диэн холобура эмиэ хайыахтарын хөп. Только буолана бу хайаан да чааһынай киһи бэйэтин бас билиитигэр сылдьар буоллаҕына тондук хин уустук хостук буолаа дии. Ыллар да былдьаам испэттэр. Бу мана эһиэхэ хөп түбэһэрэ дуу, эбэтэр бу муниципалитеттен итэхтэхтэр эбитэ дуу, маны тэнийбиттэр. Үтүө сырдынан бэйэлэри сүөһүтэ дьоннортон тоҕо сирдэрин ылбаттарый, былыр үйэҕэ сүөһүлэрин эһэн баран, сирдэрин арендаҕа биэрэр киһи наһаа элбэх дии диэбит. Бу манна буолна бэйэлэрин олохтоох дьаһалталарыгар барыахтарын наада. Очоҕуна баҕар саҥаттаан көрөннөр бу дьоҥҥо сир эбии биэриэхтэрин сөп. Олору Отуну көрөөччүбүтүттэн санатыахха өскөтүн хобут дьа ол чахчы бу ыаллыбын кытары бу бүгүн хасыда эн кэпсээн истэн барамын арай ыаллыбын хаһатаатым да мин хиргибин бөтүтэнэн ыл бөтүтэн мин ылыам диэн быһаарсан бараммыт хайдах буолабытый? Быһаарсан бараҥҥыт эһэ дьэ кадастровай инженер диэҥҥэ бараҕыт. Баран бараҥҥыт бу межевой план диэн оҥоттороҕут. Ол межевой план диэн документ. Ол докумуону оҥотторон бараҥҥыт дьэ Росреестрга тиийэҥҥит бу кыраныыссаҕытын саҥаттаан учаастаккытын саҥаттаан уруһуйдатаҥҥыт бу кадастрга киллэрэҕит. Уонна бу саҥа кыраныыссалаах сир хаһаайына буолаҕыт. От ити кыраныыссабын уларытарбар бу туппут дьиэ мигин Туора харгыстар үөскэтин хеп тохобу туора мен иддебиллер баа баша ол бортан жен кайра тейчи турар. Ол ондугу бартын били кеспет үчөйдү хытар буллааны оннук көңүлленер. Жона жем кендин түндүк ара түн бартын ул ден өчөмек кылдыбат. Аха, онтон бу холобура туга да хуок сирдер бар болар ди, холобура саңаттан оңоллубут. Ол оннук сирдери холобура үчөйдү каян баран, оны гарынсалы. Бу бу квартира туһуна иппыттар, биһи бүгүн биһи сир тыыры туһунан ыйтабыт, аманит диэбиттэр. Сирдээх киһи өлбүт, онтон наследнига успедан хааларбат, наследнигар успедан хааларбатах түгэнигэр туох буолар диэбит. Бу манныкка боллаана ото муниципалитетка барахаджиакытын сөп, холбура ото туох таганы хааларбатах то хин бир наследниктага болу ди. Ондук болу ди, хин бир. Хин бир оңорсоллор. Хури батах та боллагана хин бир кини төрөппүт оголоро. Да, төрөппүт оголоро, кергене гин бары кинилер бу наследниктары болалар. Эхелестибатик селлер. Наталья бүгүн хасты биһәкән читап кире хамахтада бун онуттан же бүгүн хастардааңы сүбәгән тухананнар төн үгүс киһи бәйтин ологон үстә табыгастаах оңору ден биһиге эренебит. Отто биһиэхэ манна WhatsApp нүмерге илдьиттэр кэлэллэр, оннуттан ааҕан иһитинэрэбин былыр өбүгэлэр бит үлэһит дьон биир күн дьыла аһатар диэн өс хоһоонноохтору тэлбииһэр араадьы бастаап суҕар хантан тутуһуохтары сөҥүү хайдах түһэриттэн күн дьыл от үүнүтүттэн көрө сылдьан эрдэ да киирэллэрэ, оларын бу күнэргэ сылын аайы этиҥнээх ардах түһэрин билэр буолан, түһүөх буоллаҕына элбэҕи охсубаттара, самыыр түстэҕинэ хотуур уулатар диэн абыычай тутуһан сынньаналлара диэн. Урут биһи маннык көһөр этибит диэн биһиэхэ хаартыска ыыппыттар, онон хааччытыга эмиэ көрдөрүөххэ бу курдук көһөллөр эбит. Урут маннык биһи көһөр этибит, сорохпут бөртүлүөтүнэн көтөөччүбүт, дьэ онно портка ыһыах ааттааҕа буолааччы, ыт моргуора, итирик дьон хаһыыта, ол быһыгар оһуохай күрэхтэһии охсуһуу барда буолааччы. Билигин үкү-хуку көһөөһүн онно холоотоххо олох ордук диэн курдук биһиэхэ көрөөччүбүт инник санаатын дэститэр. Оттон дьэ бу сайыҥҥы кэмҥэ биһиги олуһун диэн күүттүбүт, онуттан сайын бүтүүтэ дьон сэргэ соҕуруу дойдуга сынньана барарыгар дьулуһар. Онуоха дьэ ханна сынньана барар табыгастааҕы уонна туох ирдэнэри туһунан биһиги билин сиһили кэлэ сюжекка билиэхпит. Төһө даҕаны кэлиҥҥи сылларга омук сиригэр көтөр уустугурбутун, сыаны ыараабытын иһин дьон билигин даҕаны уоппускатын кыраныысса таһыгар атаарар баҕата ханныбат. Быйылгы дьылга дойдубут тэбэр сүрэҕиттэн эбэтэр Дьокуускай куораттан быһалыы уонунан араас дойдуга көтөн тиийиэххэ сөп. Саамай сүрүнэ, бэйэҕэр сөптөөх хайысханы, сынньанар сири сөпкө талыаххын наада. Сахар сөбүлээн сылдьар направлениелара Турция буолар, популярный буолар буоллаҕа дии. Той билигин туругунан прямой Россияттан көтөр направление таҕайа Холобур, Турция, Египет, Эмираты бар, Мальдивы бар, Венесуэла бар, холобур, тугунан таһанан холобур, Юго-Восточная Азия бар, Таиланд, Вьетнам, Малайзия, Индонезия диye курдук, ол гынан бары холобур саркалаах болор. Туохта диэбит иһин омук сиригэр сынньана барааччылары бастатан туран сыанан тириэһиргэтэр. Тоҕо диэтэххэ, түһүктээххиттэн ханнык туох сөмөлүөттэн көтөрүҥ, ханна сынньанарыҥ, гостиницан, онтон да атын тутулуктаах. Турция болар. Турцияҕа киһи холобур араас бюджетынан киһи хайдах ынньаныан баҕарарыттан люксовый гостиницалар бааллар, бюджетнайдар даҕаны бааллар, онон таһынан холобур семейный пара бардаҕына, оҕолуун бардаххына, холобур табаарыстар бардахтарына, куту араас барыта бар холобур. Сыанаттан эттэхпинэ араас буолар холобур сөп, тойдаххына хас биирдии ыал биир киһи бэйэтэ хайдах баҕарарыттан тутулуктаах, уонна, конечно, бюджеткыттан буолар буоллаҕа дии. А так маннык быһа эттэхпинэ Тахо киһи килохан киһи икки оҕо. Чэ 180 тыйын хаалымыга бүтүннэр. Куһаҕан үчүгэйдээх дииллэринии хоруна хамсыга туран аан дойду суола сабыллыаҕыттан дойду иһинээҕи туризмҥа улахан болҕомто ууруллан саҥаттан саҥа киһи сынньанар, көрөр-истэр хайысхалара баар буоллулар. Ото Россиягар үксүн бары харамораға барар курдук кахананалар гынан баран кырдьык бу туризм өттүгэр саҥа регионнар эмиэ эбилиннилэр. Интирехине хайысхалар холобур Карелия боллун, Дагестан боллун эме инфраструктурный түгөр алжакай сайданнар билин дьоннору ыларга билим болалар. Онтон чугас эркинтен көрдө Бурятия быт, Приморье хайысхаларгар, уна Камчатка бол прямой чартерный рейстарынан даганы тох туристары бу ыңыран дьоннору хыннятар болан эрелдер. Бура үксүн болана итинне айылгат керетин бу тоху терминан тека географический, физический фактордарынан киндер привлекайдылар. Ол быһыгар бу регионнарга барларгар гастрономия эме бар. Гастрономия нөңгө киндер культураларын көрдөрөннөр бу дьоннорго ити хайысханы привлекательный боллар. Туризм өтін оңырар тәріл омук сиригер онна Россия кинер куораттаргар болбакка саха сиригер эмиэл бир. Оттон киһи үөрэрэ диэн барыда көрөстө сылдьарбыт курдук келиң өҥө хаачыстыбата арааһа уонна сервис тупсар. Бу пандемия береметигер олох күүскэ хайынылар ити тоох кычыгый домиктар. Кырдьыкты бу атын дьону кытта алтыспакка айылҕаҕа баран сынньанар туох хайысха күүскэ хайынна. Куорат да кытыытыгар буоллун бу чугас эркин улуустарынан улуустарга биирдиилээн оннооҕор Бүлүү бөлөх группа улуустарыгар эмиэ итинник домиктар эбилиннэр, турбазалар эбилиннэр. Ити ити тула уже туризм эмиэ хайдан эрэр. Төһө даҕаны чаҕылхай уонна умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтэр, Сахабыт сирин самаан сайына уонна уоппуска олус түргэнник ааһар үгэстээх. Онон бэриллибит кылгас кэми туһалаахтык атаарыҥ, күөх сайынтан күүстэ-уохта сомсуҥ. Альберт Капрынов, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ото биһиги биэрибитин салгыыбыт 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги бэйэҕит ыйытыларгытын биһиги ыалдьыппытыгар биэриэххитин сөп. Ол курдук сотору кэминэн биһиги урбаанньыттарга өҥө туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Оттон билигин илдьиттэр бааллар. Ол курдук Ытык Күөлгэ олорор балтыбыт Светлана Дмитриевнаны үйэҥ ардаах үбүлүөйгүнэн итии истиҥник эҕэрдэлиибин. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ үөрүүлэринэн этэҥҥэ сырыт. Уус Алдантан эдьиийиҥ Варвара бүгүн дэниэхэ илдьитин тиэрдэр. Үтүө сарсыарданнан Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ ситиһиилээх күнү дииллэр уонна күндү уолбутун Андрюша Павловы 17 сааскын туолбуккунан итии истиҥник эҕэрдэлиибит. Ийэҥ, аҕаҥ, эдьиийдэриҥ, күтүөттэриҥ, убайыҥ, саҥаһыҥ, балтыҥ, бырааттарыҥ. Тый олох баай киһэбит. Ити курдук өттөн эһээчиттэгитин ыытан иһээри үтүө сарсыарданан бүгүн оҕобут Ньургустаан 10 сааһын туолар үөрүүлээх күнэ. Оҕобутугар дьолу, доруобуйаны, ситиһиини баҕарабыт, таптыыбыт, кууһабыт. Эн ийэҥ, аҕаҥ Орто Халыматтан диэн бүгүн итинник илдьиттэрин биһиэхэ бүгүн сарсыарда тиэрдэллэр. Олус үчүгэй, ити курдук күн ахсын биһиэхэ илдьиттэгитин тиэрдэр буолаарыҥ. Оттон сарсыарда эмискэччи, соһуччу бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар ити курдук илдьит ыытаҥҥыт кинилэр үөрүүлэрин өссө 100 бүк үксэтиэххитин сөп. Сарсыардаттан киһи уһуктан баран эмискэ арды тутаа киһи онтон үөрэр буоллаҕа дии. Оны мэһэнэх бар ылдьыппыт эмиэ хүлэһэрэ боло. Онно паттыгы. Үтүө сарсыарданан, ол курдук бүгүн биһиги урбаанньыттарга көмө туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Мин бизнеһим киин үөрэҕинэн өйүүр отделын салайааччыта Сайнаара Дмитриева. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Чэһиннарыттан киһи сарсыардаттан чахчыттан эмискэ жит үтүө жит тутаа киһи үөрэр бэтте. Оннук боо. Оттон же урбаанньыттарга билигин мэһэнэх бар же эһиги иһитинэлигит эми олус үөрүүлээх буолан хөп. Ол курдук эһиги урбаанньыттарга өҥө туһунан биһи кэпсэтебит. Манехаттан бу үөрэҕинэн өйүүр отдел диэн. Ол эһиги туох үөрэтии үлэлэрин ыытаҕытый? Биһиги урбаанньыктары именно что хайдалларыгар үөрэтэбит. Онно була составление бизнес-плана диэн 5 хонуктаах азбука предпринимателя диэн үөрэх бар. Ол была корпорация малого и среднего предпринимательства өттүнэн үөрэтэбит. Кинилэр методическое сопровожденияларынан. Онна ол тухары бизнеһынан уже дьарыктаммыт ырааппыт дьоннор, уже хас да сыл опыттаах дьоннорго эмиэ үөрэтэбит. Онно школа предпринимательства диэн үөрэх бар. Оны хаҥа хагалаан эрэр бу урбаанньыкка хаҥардыы чугаһаан эрэр ыччаттар эмиэ үөрэтэбит. Онно була генерация бизнес-идей диэн үөрэх бар, 1 хонуктаах дизайн мышления диэн үөрэх бар. Онна бу эссе үлэтэ суох дьоннору хаҥардыы бу бээлэрин көрдүү дьоннорго основа предпринимательской деятельности диэн центр занятости направлениетынан үөрэтэбит. Вот, онно бу билигин этиэхпин баҕарабын, билигин хагаланар быйыл хаҥардыы очный лааҕыр буолар бизнес направлениялаах диэн. Ол ата Лааҕыр диэтэхэ наар оҕолор ханныыбын ми. Отто билигин урбаанньыттарга кытта лааҕыр баар эбит. Урбаанньыктарга буола бу онлайн лааҕыр буолбута. Буола турар билигин Генезис диэн лааҕыр бутаата. Ол ата онлайн диэн республикаттан барыта кэлэннэр үөрэнэллэр. Онно бу билигин бу лааҕырбыт урата диэн именно оҕолорго 14 саастардаах, 14 саастарыттан 18 саастаах оҕолору 5 хонугу быһа биһиэхэ центр «Мой бизнес» каһдьаннар конференц залганы үөрэнэллэр. Хассарда 9-тан хаалыахпыт, онно киэһэ 6-га бүтэр. Ол лааҕырга буолла кинилэр именно дизайн мышления ааһыахтара, эмоциональный интеллектин үөрэҕи ааһыахтара, уонна ол бизнес-планы хайдах хөпкө толорору үөрэтэбит. Ол үрдүнэн эссе тренинговай мероприятиялар буолаллар. Ол тренинговай мероприятияларга була биһигиннерге араас оонньуунан, оонньуу ньыматынан булаана бизнеһи хайдах ыытарга үөрэтэбит. Бу билигин эһиэхэ көстөр портал «Мой бизнес» диэн портал Б14 диэн биһиги сайтпыт. Бу сайтка була туох бар календарь мероприятий барыта буолар. Ол бу именно бизнесмена генезис диэн бу бар мероприятие, ближайшие мероприятия диэҥҥэ биһиги туохпут лааҕырбыт онно хурулла сылдьар. Онна араас бу өҥөлөр бааллар. Онно имущественный өҥө хайдах оҥоһуллара хурулла сылдьар, финансовый өттүнэн бар, онна туох выращивание диэн ас. Үнэйин олордуга. Буоллаҕа, тобо оҕуруот аһынан интернеттан буоллаҕа. Аха, ону үөрэтэбит эмиэ. Сен ха чөбүт. Тон чахчылата 14 саастарыттан хагалаан тон багалаах киһи барыта кэтиэн буоллаҕа. Оннук аха. Ота сааһынан хааччахтаан хочу 14-тэн хагаланна уонна ханнара тиийэн бүтэр дуу? Уу холо бүппэт оннук. Ола таҕалаах киһи кэлиэн хөп үөрэ көтөр. Оннук бөҕө. Оттон этэргэр бэйэ дьыалаҕын тэриниэххин баара буохана хаһан даҕаны хойут буолбатах диэн этэллэр уонна үөрэнэргэ эмиэ хаһан да хойут буолбатах. Ону миһэнэхпэр дьэ бизнес-планы оҥоруу диэн сценарий төһө ыараханы опсана? Бизнес-планы онтон аан бастаан хаамай ыарахан була идеята быһылаах. Аны хорогор дьоннор оҥоролороннор уже идеялары уларыйалар. Потому что сот учет диэҥҥэ кэлэрилэр. Онно төһө расходка киирэрбин, бу дьоҥҥо төһө хамнас төлүүрбүттэн, или помещениени атыылаһар дуу, или арендалыыр дуу диэн туохха киирдэхтэринэ, хуокка киирдэхтэринэ хорох дьоннор наһаа улахан помещение киирэн эбиппин, кыра оҕуска көһүөххэ наада диэн хайыллар. Или үлэһиттерим аҕыйах эбит, или элбэтиэххэ наада диэн хамнастарын хуоттаан ылаллар. Уонна именно хайдах оборудование ылалларын, уонна ол оборудование хаһан кинилэргэ туох диэн туох дохуот аҕаларын иин бартын суоттаан ылаллар. Вот. Очоҕор оскуоттара хаһан толуйарын иин бартын ол бизнес-план Бизнес-планга бартын хуоттатабыт. 5 хонугу быһа үөрэтэбит. Оны үчүгэй оонньуулар, тренинг буолар. Уонна хаҥарарга үөрэтэбит, хөпкө переговор ыытарга үөрэтэбит. Ол эссе ол үрдүнэн була биһиэхэ туох туспа отделлар бааллар. Ол отделлар информационно-консультационный диэн отделлар бааллар. Онно Кирова 18 Б диэҥҥэ кэлэннэр, онно фронт офис диэн тэрилтэ бар. Ну, биһиги биир филиалбыт, главный филиалбыт. Онно кэлэннэр МФЦ курдук туох ылыахтарын сөп дьоннор консультационный поддержка. Ото бу биэх манна иити килердер үтүө хассыарданан улууска олорор буоллахпына бу үөрэххэ киирэхпин хөп туо диэн. Киирэххитин сөп улууска билин онлайн диэн пандемия бириэмэтигэр сүрдээх туохтук хайына буола киирдэ, чинник киирдэ. Ол иһин буоллаҕына биһиги онно улуустары онлайн үөрэтэбит билигин хэп. Так хороҕор була улуустарга була биһи выездной мероприятие оҥоробут. Онно була улуус халалтата биһиэхэ туох ыытар, заявка ыытар. Оччоҕуна биһи тахамы кинилэри үөрдэбит 5 хонугу быһа. Ман тиэйбитер үтүө хассыарданан мин финансовай үөрэҕим хуох буоллаҕын уонна урбаанньык курдук үлэлиир буоллахпына үөрэниэхпин сөп туо уонна төлөбүрэ төһөнүй диэн иппит. Төлөбүрэ хуох босхо. Онно финансовай үөрэхтэ ханнык да үөрэх наадата хуох. Оскуоланы да бүтэрбит буоллаххытына, 9 кылааһы бүтэрбит буоллаххытына биһиэхэ кэлэҕит. Бизнеске үөрэтэргэ онно специальный үөрэҕи биһи көрдөбүппүт. Наһаа үчүгэй эбит. Оттон чахчы киһиттэн саҥа билиини тугун бээтиэр хаҥаны билиэн көрүөн баҕара буоллаан оттон этэргэ де босхо үөрэхтэн киһи хаһан да аккаастыды хуохтаах. Оны кыах баарын туһаныахха наада. Маныхаттан дьэ сэнэраттан дьэ билиэн бу көрөөччүбүт эмиэ хурияллар даҕаны уонуттан дьэ интириэһит киир буолуохтаахтар. Арай дьэ бэнинниттэн ана хақаланар. Бүгүн хереде. Хайдах буолабыны бу үөрэххэ үөрэнэрибин ханна сайаапка биэрэбин. Так, маннык WhatsApp диэн эмиэ туох бар. Онон WhatsApp диэн нөмердээхпит. Аҕыс 924 59 90 117 диэн нөмерге WhatsApp. Онно хоруйуохха хөп. Или телефон нөмере бар бу горячая линия диэн. Аҕыс аҕыс 100 100 биэһэн аҕыс уонна аҕыһон. Ити портал бу 14 бу нөмер эмиэ бар. Онно бу офисный просто нөмер бар. Онно боллаҕына биэһэн аҕыһон аҕыс биэһэн аҕыс диэн нөмердерге эриэн ыйыталаһыахха хөп или хоруйтарыахха хөп. Да. Сэннәрті бүйін сіз биякен өнчтаб кереях мақтанабын, оны бу үөрэх тухалаах үөрэх үгүс дьон кыттыһаргар мен бағарабын, эйэхэ ситиилээх күнү. Күндү көрөөччү бит төйтү курдук эһиги дьэ бизнес планы оҥорууга үөрэниэххитин сөп, ол курдук төлөпүөннэрин нөмерин хаатабын, биэхон аҕыхон аҕыс, биэхон аҕыс диэн нөмерге олус тутургу нөмерети өйдөөн хаалаҥ, оннуттан бу үөрэххэ кыттыһын диэн эһигини ырыабыт. Манан сэргэх сэрдэбит сассыратын түмүктүүбүн, эһиэхэ барыгытыгар ситиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Ситиилээх.